Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 9, karian 43 khou rui 45. Khoutei meic guay tei Ravguangc tuang ngamdaihmei tei ngak the. Mi kumna kamei rui swloumei guay khou tei rui meic guay ngaksak sana bam khou, Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Mi lat guay hei nangniw nuhkuanc khou chugalou la tho, mi kiu thu, Meic Nac Mpouh ti hei meic nunc baanc khou tiipatlou puni the. Mi lat kaba hei kaniw thay mak khe. Kalam thu, kaniw kaba thay mak khang, hei tei nkamhlou kan the. Mi kaba tei kaniw than khang ni ping the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Ravguangc Nac Mpouh akhatnamei, kamei hei kanuan makna lungclou e tiki, ryanra ryanriumei dam khou rui thu, duna mpana bam kan mak ge. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, aniu Khristian panty khou hei ryanramei dam makna nuh mak ge twmei hei Jisu Khrista rui chamlou e. Sei tuang gaychamv khou Luk kabamv 9, 43 khou rui 45 pamei ganv khou hei, Jisu Khrista ruina kangamdai kanmei tuang taanv khatni kalasa gayna katuang ministry khou taanv suina talou the, kumna kaziap nunc ni gay tau the, tabui cho tiki, meic nunc khang tikuak tigayloumei khatni charynmei taanv, lat gaymei dinclou kamei ruina preaching sw suina swlou tibi zaeng khou ruina, maansei guay tei hala lana bam gay khwan e. Ravguangc hei daihmei Ravguangc e, Ravguangc hei charynmei Ravguangc e twna bam khwan e. Tiki Jisu Khrista ruina sa kan e, Meic Nac Mpouh hei meic nunc maansei nunc baanc khou tiikulou puni, katei hei swluai puni twna kamei rui samei ganv khou kaziap nunc guay rui thay kan mak ge. Heikumna kaniw thay khang ni, khatni katuang kaba thay khang ni ping khwan e twna Luk tuang gaychamv khou hylou e. Jisu Khrista rui salou e, nangniw rui chumei latkaeng kaguay hei nangniw lung khou rim gulou kandiu. Tabui cho tiki Meic Nac Mpouh hei meic nunc baanc khou tiikulou puni the. Aniu Khrista thei laymei nunc ni ti thu, cross khou rui khatni ryanra ryanriumei dam khou rui duna bam ngam mak ge. Tabui cho tiki ryanramei dam khou tei aniu khang ringh bam nai e. Ryanramei khatni theihmei khou hei aniu khang mpeyna Ravguangc khang khatni aniu khang duiganvmei gaymei nai e. Puipu rui ryanraloumei dam tei nac nunc neihlamei kumna, khatni ganv khat rui kat patloumei tuang khou tei maansei nunc neihla e. Heikumbi zaeng khou ruina, Jisu Khrista ruina aniu khang kat patlou the, kumna aniu khang ringh bam tiilou the. Kum bam khwan sini aniu ruina kakhou hei nuanc taanv dat taanv datna bam e. Kumbi zaeng khou ruina aniu ta ni lungniamhna lung khang kau e. Saint Paul ruina Philippianmei nunc khou kabamv 2 khou 8 khou rui 9 pamei ganv khou, Jisu Khrista hei karana lungniamh kei lina meic nunc ta siamruai sw khang kei e. Kumna kamei ruina latpiuna theihmei nganvna latpiu e kum tina, cross khou theiclou tina Ravguangc rui ramh kaguayna kata karana kan suang kazanc tei hei daic liangmei swna kauh liangmei swna Ravguangc rui zay thau kan tuang e. Nziandiangmei chai kaina guay thiu, aniu khou hei ryanra ryanriumei hei tingkauh ta nimei tuang chaeng hamh mana cho? Ryanra ryanriumei dam nai kani thei, aniu khang ni ramh gay tuang khatni swan gaymei nai tu ramh mana cho? Heikumna Saint Augustine ruina aniu khou salou kumna, Ravguangc hei Kanac Mpouh khatna nai e. Tiki kanuan kasi makna lung kan e. Tiki ryanra ryanriumei dam khou ruina kamei duna bam kan mak ge. Ryanra ryanriumei dam ni nai kan de, kata pualou rap khou ruina cross khou thaengluaimei phauh hei kamei ryanramei dam mpeyna nai kan e. Kumbi zaeng khou rui aniu khang ryanra ryanriumei dam hei nchumhmei Khristian kalingmei tuang aniu khang ziaklou tuang kum tuang e. Nang rui ai rui Khrista ta zian ni thei aniu ni kakhang rui ryanramei dam tei phungchamh nina de. Khamhliang khou aniu tei hei latzan sw puni, nang tuang cross phungchuina phungclou kan dai. Heimei thei, nang tuang cross tei nang ruina nzianna kaputna phungclou kan dai twna thanpui kang khou aniu tabui lat dam nina cho? Kinglou bammei kaguay khou aniu pui Mary tingkauh ta bammei khatni Khristian guay ta nzianmei pui Mary ruina huayney khalou di sei Saturday tingmei khou kamei ruina aniu pui swmei kaguay ta khatni aniu chaipi swmei nunc ta khatni nowna nunc guay ta kamei ruina nzianna ryanra ryanriu bammei pui swmei khatni nei swmei kaguay khou kamei Mary ruina ryanralou kanmei dam, Kanac le ryanralou kanmei dam ta khaeng cham kan kumna kaniw ni ryanramei tuang dam khou tei gaymei tuang khou lian pa ngam khang khatni thay pa ngam khang kaniw khang suaihiam gaymei tiiloumei si diu tho. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ramzian padik nai kandiu, khatni katuang katuang cross phungc suina phungc khang, Ravguangc hym tidai khang khatni aniu ringhmei bam tei, ringh bam tei laatow khang, aniu khang diiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.